Witam Was pięknie. Żarobia we muzeum, ja już nie wiem jak one się nazywa, w każdym razie z piwem związane, bo co 2 lata się zmienia nazwa. Muzeum Tyskich Browarów Książęcych, to pewno myślicie, że to jest coś związane z piwem, bo taka beczka, nie? Taka berełka. Rozczaruję Was. Pokorza w, jak jeszcze 60-70 lat temu nazad ludziska se robili lód doma i powiem Wam, że z wielkim zdziwieniem odkryłam, że taki są muster, maszynki do lodu, no, że materiały insze idzie trafić współcześnie w internecie. To jest strasznie ciężkie, może ten kot w końcu wystraszy i się straci. A to jest próżne. Ja Wam to porozkładam i pokażę i powiem Wam, jak to dawniej robili. To, co mi śleciało, no to już odkładam na bok, bo tam driny jest co? Jest taki kubełek, ja go wyciągnę i sam ludzie suli poczaskany lód ze solą. To była mieszanka oziębiająca, a sam do środka, czyli ja to zaraz Wam pokażę, jak to jest rozmiarowo. Sam są takie góra 2, może 3 takie kubełki, czy to 500 ml, czyli no 1,5 litra. No i teraz tak. Skład lodu, jak ktoś ma w domu kuchnia staropolska, jako książka, to idzie to wyprodukować i sam trzeba było to poskładać, zrobić. Po brzegach była ta mieszanka oziębiająca, ją tego teroski nie będę skręcać, ale sam była rączka, no i tym czymś kręcili. Po co? Ta pokorza z tej strony. Po co? Żeby to wewnątrz miało styczność z tą masą oziębiającą. Czyli kręcić lody jest związane z kręceniem lodów na poważnie, że się kręciło lody. A jak się padało, że ktoś kręci własne lody? Jak ktoś miał dostęp do lodu, zwłaszcza latem, takiego lodu, nie? To kręcił własne lody i przodował. Jak miał forsy jak lodu, to znaczyło, że ma dużo. I wy teraz sobie pewno myślicie, co ja do was godą? Co ja do was godą? Przeca wszyscy mamy lodówki, w lodówce są zamrażarki. A co wy myślicie, że zawsze tak było? No nie było tak zawsze. Jak starsze pokolenie mnie słuchało, to kiwo głowami i padło jak ja robił w spożywczym takimś tam zakładzie, dejmy na to w mleczarni albo Kasik, to my mieli piwnice lodowe, kaj się przechowywało lód, co go wyrąbywali na rzekach, jeziorach, przysypywali go trocinami i do końca września poradzili taki lód przechować. No a ci, co przedawali taki lód, no dajmy na to, na potrzeby właśnie takiej kuchni domowej, lodówki domowej, no to przedawali po takiej cenie jak chcieli, albo będziesz miał jako tako świeże jedzenie, ewentualnie się lody zrobisz, albo nie. Także jak ja se sam tak dziwą na to, bo sam są jeszcze te gierejki, nie? To tych lodów sam było nie za wiele. To tylko familia tak po 1-2 gałki dostała, a dziecek było dużo, no to się tam urobili. Do tego trzeba, z tego co wiem, i jajek, i śmietany, i masła. No nie wiem, z czego się wtedy lody robiło. Teraz też nie wiem.